Hérna, ég ætla nú að svona hugleiða dálítið andóf og pólitík eiginlega og hérna, og það er kannski það sem að einkennir andóf er að það er svona í senn, getum við sagt, hérna, pólitík og eitthvað sem að reynir að vera eitthvað annað en pólitík. Og hérna, byrjum nú við, það er skarðið ekki alveg hjá mér. Svona. Já, það þarf greinilega að hlaða þessu upp. Ok, nú ætti þetta að virka. Svona. Já, ef við, eins og segja, hugsum um hérna, orðræðu andófs, svona til hliðar við orðræðu stjórnmálana, að þá kannski það fyrsta sem að mér dettur alltaf í hug þegar ég heyri orðið andóf er hérna, Rauðatorgið í Moskvu. Og þegar ég var að alast upp og ég margir deila örugglega þeirri reynslu með mér hér, þá þýtti andófsmaður sovjeskur andófsmaður með svona loðhúfu sem að var að láta taka sig fastan á Rauðatorginu. Og það er einhvern veginn svo ímynd andófsins sem að hérna, ég held að loði aðeins við það ennþá, að andófsmaðurinn í Sovjetríkjunum var á einhvern hátt einstaklingur sem að tók sig algjörlega úr, skildi sig algjörlega frá valdinu og neitaði að taka þátt í því. Var fyrir vikið hérna, upphafin sem siðferðileg hetja á Vesturlöndum, en fangelsaður og hérna, kvalin í heimalandi sínu. Og ég held að þessi ímynd andófsins, hún er í senn alveg rétt en líka kannski villandi. Hún er rétt kannski vegna þess að hún leggur áherslu á einhvern nátt á það að andófið er tilraun til að skilja sig frá. Og þess vegna er andófsmaðurinn oft, hann gengur oft of langt í einhverjum skilningi. Hann gengur alltaf of langt í pólitísku samhengi. Og maður getur spurt sér hvað það er nákvæmlega að ganga á langt. Hvað er það sem er smekklaust? Það var núna í vikunni töluvert talað um pistil sem að Þór Sari skrifaði á blogg síðu sem að var talin smekklaus og hérna, og einhvern nátt siðlaus kannski líka. Og nákvæmlega þetta, og nú ætla ég ekki að segja um það hvort að þessi pistill Þórs var siðlaus eða smekklaus, en það sem að gerðist var mjög athyglisvert, það er að segja að Þór á endanum baðst afsökunar. Og nú hefur hann örugglega, og þau Margrét Tryggvadóttir, gert það af einlægni, en það var líka mjög mikilvæg athöfn fyrir þau til þess að eiga endurkomu í pólitíkina, þar sem þau höfðu kosið að vera. Þar sem þau ætluðu ekki að vera utan við pólitíkina, þau ætluðu ekki að vera andófsmenn í þessum skilningi, þau ætluðu að vera með, og nauðsynlegt til þess að ná því var að biðjast afsökunar. Og það er alltaf auðvitað þúsund leiðir til að segja hlutina, en tungutak stjórnmála og stjórnsýslu er alltaf sá rammi sem að skilur á milli stjórnmála og andófs, getum við sagt. Og það sem að gerist auðvitað þegar að andófsmaðurinn á einhvern nátt nær árangri er að hann verður hluti af þessu tungutaki. Hann verður að taka þátt í því, hann verður að vera með, hann verður að laga sig að þeirri orðræðu sem að stjórnmálin bjóða upp á. Og við getum horta á besta flokkin kannski daldi í þessu sambandi, og það er einmitt athyglisvert sem að Egill sagði áðan að þessi spurning er besti flokkurinn róttækur, er hann ekki róttækur, hvað er hann nákvæmlega að gera? Og það sem að kannski spurningin með besta flokkin er kannski fyrst og fremst núna þessi: hefur hann áhrif á tungutak stjórnsýslunar, eða er það tungutak stjórnsýsluna sem hefur áhrif á hann?
og það er stóra spurningin. Er einlægnin sem að hérna birtist hjá bestaflokknum, er hún um leið einfeldni? Og það sem að þetta hættan er alltaf sú að andófsstjórnmálumenn eða andófsmenn í stjórnmálum, þeir verði um leið handbendi einhver sem við getum kallað stjórnarandstöðu, og ég set stjórnarandstöðu hérna innan gæsalappa vegna þess að stjórnarandstaða er auðvitað ekki andstaða nema í mjög takmörkuðum skilningi þess ramma sem tungutak stjórnsýslu og stjórnmála setja. Og ég held að hérna, ég veit ekki alveg með bestaflokkin hvort það er hægt að segja að hann sé handbendi einhvers, en mig grunar að hreyfingin sé kannski dálítið þeim sporum að vera ofurseld þeirri orðræðu stjórnmála og stjórnsýslu sem að er skilgreint af stjórnmálaflokkunum sjálfum. Nú maður getur spurt síðan, er pólitík einhvern tímann ósanngjörn? Er ekki sá sem að fer út í pólitík, er hann ekki búinn að svifta sig möguleikunum á því að geta haldið fram að einhver túlkun á því sem hann eða hún segir sé ósanngjörn? Snýst ekki pólitík alltaf um að snúa út? Er ekki pólitík einmitt fólkin í því að snúa út úr? Er ekki besti pólitíkur sem einmitt sá sem er bestur í að snúa út úr? Og er ekki vænisíki partur af stjórnmálunum frekar heldur en einhvers konar ókostur eða böl við stjórnmálin sem að við höfum alltaf verið að reyna að útrýma? Er ekki paranoian hluti af stjórnmálum yfirleitt? Og ef við hugsum þá um forsetan sem að eiginlega, þetta hérna, frábær inngangur hjá Agli, akkurat með atriðin sem ég ætla að nefna, hér erum við með forseta sem að staðsetur sig retorist með andófsmönnunum. En það er á einhvern nátt fullkomlega fáránleg aðgerð að gera það, vegna þess að hann er allt annað heldur en hann er refur stjórnmálana sem að veit nákvæmlega hvernig hann á að fara því að notfæra sér það sem er sagt og snúa út úr því. Og þegar að fólk hælir honum, þá hælir honum fyrir því að hann sé svo mikill stjórnmálamaður, það fyrir að hann er svo mikill refur, hann er svo sniðugur að notfæra sér, að snúa því sem sagt er sér í hag í átt af þeim pólitísku markmiðum sem að hann hefur áhuga á að ná. Og eða við hugsum til dæmis um stjórnarskrámálið, það sem að hann kom í á Alþingi og lagði fram túlkun sína á stjórnarskráni og aumingja stjórnarráðsliðarnir stóð upp hver öðrum og sagði þetta er rangt, við ætlum ekki að hafa þetta svona. En úr því að hann gat túlkaða svona, þá var á einhvern nátt ekki hægt að segja annað heldur en að það væri svona. Þannig að hér höfum við stjórnmálin sem refskap í eðli sínu. Og þá þetta er spurningin þessi, hvert er svar andófsins við stjórnmálunum í þessum skilningi? Og svarið hlýtur að vera þetta að samtalinu er á einhvern nátt hafnað. Það eru aðrar leiðir, það er á einhvern nátt ekki pólitík sem að andófið krefst. Og þá kannski þurfum við líka að hugsa það út frá því hvað nákvæmlega felst í því. Andófið auðvitað þarfnast alltaf málfrelsis. Þar sé að málfrelsið er andófsmaðurinn, hann þarf fyrst og fremst að vísa til réttarsins til þess að segja hið smekklausa og það sem að fellur ekki að. Og það er stór hættulegt vegna þess að sumuleiti að þá er hinn þrönga skilgreining á málfrelsi sem að einkennir frjálslynd stjórnmál gengur jú út af það að það sem að ég segi, það er á einhvern nátt mitt einkamál. Ég má koma hingað og segja nokkurn veginn það sem ég sýnist við ykkur vegna þess að það kemur einhverjum öðrum við. Það skaðar engan sennilega og það er mitt einkamál. Þannig að skilgreining frjálslyndis samfélagsins á málfrelsi, hún gengur dálítið út á það að gera það
skaðlaust, þar sem gera það irrelevant ef við getum orðið það svo. Sá sem að nýtur málfrelsis, hann gerir það einmitt vegna þess að hann getur tal hans, það verður ekki andof í nefnum, það býtur ekki, það nær ekki, það fyrir utan. Og þetta lítur alltaf að vera stórkostlegt vandamál andofsmannsins og ekki síst, og þetta heldur sér líka kannski spurningin um andofslistir, vegna þess að það líka voðalega þægilegt að andofið sé í listunum. Listamenn geta gert alls konar sniðu á hluti og kalla það andof, en það skaðar engan. Þannig að maður getur spurt nákvæmlega hvernig getur andofið svarað pólitíkinni þannig að það skipti einhverju máli. Það sem að skiptir auðvitað máli er þegar að fólk safnast saman til dæmis, hótar einhverju, getur ógnað, getur stigið út fyrir mörk hins leyfilega eða gerir það. En þá erum við einmitt líka komin aftur að þessari spurningum hið smekklausa eða hið leyfilega, þar að segja hvað þýðir það nákvæmlega sem maður sagt. Andofið og það er daldið innifalið í þessari hugmyndum neyið er að sömuleiti og þar vísa ég aftur í þess sem ég ætlar að segja, það er þetta með að róttækni sé gamaldags. Andofið er að vissuleiti líka gamaldags og ef maður hugsar aftur tilbaka á andofsmennin að láta handtaka sig á Rauðatorginu, þá er andofið kannski að sömuleiti háð þessari þröngu skilgreiningu málfrelsi sem ég nefndi áðan. Það er að segja að frelsi, málfrelsi, það felist í því að fá að segja án afskipta eða án banns það sem að manni sýnist. En stundum er andstæða andofsins ekki endilega fólkin í pólitíkinni eða stjórnsýslunni, heldur er andstæða andofsins kannski svona meira einhvers konar önnur hugmynd um hvað málfrelsi fel í sér, þar að segja önnur hugmynd um það með hvað hætti maður geti haft áhrif á samfélagið og breytt lífi sín og annara. Og þessi mynd, þetta var það fyrsta sem kom á Google þegar ég googlaði orðið multiculturalism, og minnst aldrei athyglisvert ef maður hugsar andof og svona fjölmenningarhyggju, þá er fjölmenningarhyggja mörguleiti andstæð andofinu. Hún byggir ekki á endilega þessari tilraun til þess að krefjast málfrelsis, heldur kannski frekar á því sem maður getur kallað víðari skilgreiningu á málfrelsi og á hugsun um val á lífsmáta og lífsstíl. Og þá einmitt kannski kemur aftur, er það aftur þessi spurning, stjórnmálin þarnast þess að halda andofinu á jaðrinum og róttækum hreyfingum þeim hentar ekkit heldur að andofið sé í miðpunkti, alveg eins og við sjáum með þessa þennan klaufalega pistil Þór Sari og afsökunar beininans andofið, það er ekkit voðalega praktist, það er nú svo einfalt með það. Á endanum er spurningin kannski fyrst og fremst hvað er hægt að gera, og ég held að stjórnarskrár málið sé kannski mjög merkilegt dæmi og nú gef ég mér að það er ekkit víst að það sé þannig að stjórnarskrármálið sé komið í öngstræti, þar að segja að það sé búið að spila það þannig að það verði aldrei þessi stjórnarskrá, hún verði aldrei samþykkt. Og það er kannski einmitt vegna þess að ef við horfum út frá paranói stjórnmálana, það sem að gerist í stjórnlagaráðinu, þá getum maður spurt hver var besta leiðin til þess að koma fram sem flestu af því sem fólk vildi fá í nýri stjórnarskrá. Það var örugglega ekki leiðin sem var farin. Sú leið var hins vegar kannski best til að sýna það hvað ákveðinir stjórnarráðsliðar væru róttækir og svo framvegis. Það er að segja að þar getum við hugsanlega séð leið sem er farin, sem er velfallin til þess að sýna andof og sýna róttækni, en mjög illa til þess fallin að ná fram róttækum niðurstöðum. Um,
Andóf byggist að sjálfsögðu á andúð og það sjáum við allstaðar. Við sjáum það hjá okkur, við sjáum það í Rússlandi, þetta er mynd frá því í gær frá Moskvu og þessi líka, og við sjáum það sjálfsögðu í Sýrlandi. Það er að segja, við sjáum hérna, andófshreyfingarnar koma upp sem það eru sýnileikar hreyfingar, það er ógnunin sem sem að skipti máli. Og maður getur, ég held að sé ekkit, það er kannski svona barnaleg og hérna, allavega svona sakleysislega spurning hvort að andóf sé eitthvað voðalega róttækt ef við hugsum það í samtíman. Er andóf, er það líklega til þess að geta eitthvað af sér? Ég held að ef við horfum á Rússland, þá er það líklega til þess að hafa einhver áhrif einfaldlega vegna þess að þar eru við með land þar sem að stjórnvöld stýra fjölmiðlum næstum því 100%. Og ég veit ekki hvort það er einhver hér sem að þekkir til í Rússlandi, en það er daldið merkilegt að átta að segja. Fólk gerir sér almennt ekki grein fyrir þessu. Hvers konar stýring á fjölmiðlum er í landinu? Þannig að eina leiðin fyrir einhvers konar andstöðu að sýna sig og láta í ljós rök hreinlega er að fara út á göturnar. Þannig að hérna hefur það á einhvern nátt skýran tilgang. Í Sýrlandi erum við rauninni bara með eitthvað sem við getum kannski kallað borgarastríð. En á endanum að þá er kannski hægt að segja að sigur andófsafla er í rauninni nánast eins og mótsögn með sjálfu sér. Ef að þið þekki fólkið þarna á myndinni, á fyrir myndinni sem sýndi okkur úr Rússlandi, þá stóðu þar hlið við hlið Garri Kasparov og Alexei Navalny. Við vitum öll fyrir hvað Garri Kasparov stendur, en hver er Alexei Navalny? Hann er þjóðernissinni, hann er rússneskur þjóðernissinni. Ef að þeir tveir munu aldrei gera neitt annað saman heldur en að vera á móti einhverju. Þannig að sigur andófsafla er óhugsandi, er mótsögnin sjálfur sér. Sigur andófs er alltaf endir andófs. Og þess vegna getum maður líka sagt þessu að vantrú á pólitík er líka stundum hættuleg pólitík. Hvað vill maður nákvæmlega segja þetta? You greedy rat bastard, you sold your country down the river. Þetta er fínt, eins langt og það nær, en neyið kannski hjálpar okkur ekkit úðalega mikið á endanum. Þannig að spurningin er hvað vill maður gera með eitthvað sem maður myndi kalla já, hvernig nota maður jákvæðinina? Þannig að ég ætla nú að fara með sérstaklega til það. En ég held að kannski vandamálið við andóf er að því er hætt við að tapast í hendur þeim sem að geta nýtt sér að hverju sinni í pólitíkinni. Það er vandamálið við það. Og þess vegna er það iðulega misnotað í þágu annarlegra markmiða. Og þess vegna er það kannski stundum sem ef að við erum að hugsa um aðgerðir sem eru líklega til þess að skila okkur einhverjum róttækum niðurstöðum, þá er ekkit víst að andóf sé það. Kannski skilir það helst árangri þegar það beinist gegn einhverjum afmörkuðum atriðum og byggist á verðmætamati sem augrar hinu viðtekna. Það er að segja samtalið sem að andófið skapar, það er á einhvern hátt undirliggjandi eða til hliðar. Leið og andófsmaðurinn deilir verðmætamati með andstæðinum, þá missir hann tökin. Þannig að ég held að á endanum þegar við tölum orðræðu andófs, þá er það flókin spurning og það er andófið stendur á einhvern nátt alltaf utan við pólitíkina, en það er samt í stöður samtali við hana og það kemst á einhvern nátt ekki undan henni. Þannig að orðræða andófs, hún er á endanum, hvort sem manni líka betur að verð, bara ein tegund af
pólitískri orðræðu. En allir, ég láti þetta þá ekki bara gott heita. Takk.